Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sport SBC. 11yenm Zwe CJSOI pe ariv a son lafen. Ozordi, i annan lekip handball garson ki'n fini trwazyenm apre viktwar 20 lo 16 lo Maurice pour zot ranport meday bronz. Apre i annan lekip fiy ki li'n termin senkyenm apre son viktwar 23-13, touzour lo Maurice dan match klasman. E apre, dan tenis de tab, selman Dylan Lafortune ki'n kapab fer en viktwar dan konpetisyon senp. La i ti bat en zwer sorti Mayotte 3-2, me apre i ti perdi 3-1 kont en Reyonnen. Donk, sa i fer ki selman handball e atletik ki le sel sport dan ki Sesel i ranport meday kot sa 11yenm Zwe Djibouti. E apre dernyen lazournen konpetisyon atletik yer, bilan nou bann atlet ti trwa meday lor, de larzan e kat meday bronz. Meyer performans i reste pour sprinter Denzel Adam, ki yer ti konplet en double dan final 200 met pour azout avek son meday lor dan 100. Apre kalifye avek letan pli vit ki okenn lezot atlet, tou ti posib pour Denzel Adam bat son set oponan dan sa final 200 met. Adam ti fer bon depar apre dan sa lakours pour li kapab ale ranporte dan 21.51 segonn. Son letan ti pli bon ki son letan kalifikasyon. Adam i ranport son dezyenm meday lor kot sa konpetisyon Zwe CJSOI, i bat Malgas Vavara Cléo ki ti termin dan 21.79 segonn, e trwazyenm ti Morisyen Jérémy Lara-Rodez. Byen kontan. E nou ankor tou pou fini la. Ki mannyer ti eta parkour? Sa se oke. Sa se normal, mon'n donn tou, mon'n fer sa ki mon'n met an pratik, mon'n met an pratik sa ki mon'n aprann dan lantrennman. Antretan, dan final 200 met pour bann fiy, Sesel ti ganny reprezante par de atlet, me kot laliny finisyon, sete Shakira Joubert ki ti ranport en meday bronz dan 25.66 segonn, ler i fini trwazyenm. I perdi lakours toudmenm avek en Malgas ek Morisyen, Fanojo ek Anna Leopold ki ti ranport lor ek larzan respektivman. Lot Seselwa, Tessie Bristol, ti termin sizyenm dan sa lakours dan 26.42 segonn. Lakours li menm pa ti fasil. Ek bann konpetiter dan lezot pei, ti difisil, me mon'n arive fer li e mon kontan. Apre dan lakours medley relay, kot la zot ti pou fer 100 met, 200 met, 300 met e 400 met pour konplet sa medley, zot ti met zot mark dan sa levennman, letan ki zot byen demare atraver Caleb Vadivelo, medaye lor dan 400 met, ti fer tre byen. E Jean-Pierre Baralon ti fer travay eksepsyonnel letan i pas devan Morisyen dan dernyen 100 met. Ou a krwar i ti'n atak tro boner, Morisyen ti apre repran son lavans lo Baralon pour li ranport sa lakours e zot ranport en meday lor bann Morisyen. Sesel ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon e pran meday larzan dan 1 minit 58.97 segonn. Venker lekip Moris, zot ti'n termin dan 1 minit 58.70 segonn. E meday bronz ti al pour La Réunion. Apre dan sa menm levennman pour bann fiy, Sesel ti fer ase byen. Me malgre sa ti en travay lekip, Tessie Bristol ti pran relay, ou ti kapab vwar letan i ti annan son bout pour li fer, ti ed Sesel ouver lekar lo son bann oponan pour fini dan trwazyenm pozisyon, vedir ranport meday bronz CJSOI dan 2 minit 25.44 segonn deryer Moris ek Madagaskar. Malgas ti pran lor avek zot letan 2 minit 18.04 segonn. Dan lakours 5000 met, ti dominen par bann organizater Djibouti zot menm, me Seselwa Dwayne Melly ti fini wityenm dan 19 minit 39.33 segonn, antretan ki Daryl Hebron, son koleg, ti termin nevyenm dan 19 minit 46.79 segonn. Lakours ti ase fasil. Kanmenm soley tro so isi. Selman nou kapab fer li, enn deryer lot. Nou pouse, nou maintain, nou met lafors ansanm, enn deryer lot nou fini. Nou byen kontan. Be wi, be pour mwan, mon war li ase enteresan, mwan. Akoz pour mon premye fwa mon vin compete isi, konmsi, pour mon premye fwa. Mon war li ase en pe konpetitiv. Mwan ek mon zanmi, mon seye, nou pouse, nou fer li, nou montre Sesel ki nou kapab fer li. E mon fyer ozordi, konmsi, mon la pe stand lo stad ozordi. Yer ti osi dernyen lazournen atletik kot sa 11yenm edisyon Zwe CJSOI. Dan lezot aktyalite sportiv, handball, performans nou de lekip ki pe partisip dan tournwa Lafrik ki pe fer Lazanbi. Ozordi annan viktwar pour nou seleksyon anba 18 an ki bat Lesotho 23 lo 20. Par kont, lekip anba 21 an, li, i perdi ankor. La se Zimbabwe ki'n bat zot par en gol 29 lo 28. Mon kontinyen avek foutbol, dan rankont Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, i annan lekip Au Cap ki'n bat The Lions par 2 gol lo 1. Lig Premye Divizyon i kontinyen demen 5 er edmi, touzour Stad Linite, kot la Foresters pou zwenn lekip Light Stars. E apre dan beach football, demen pou annan de match lig kot Cable and Wireless Arena, 5 er 30, Kandahar kont One Stone, e sa pou swiv 6 er 45 avek match Club Storm Ithaca kont Sorry. Basketball, pou annan en nouvo sanpyon tournwa Curtain Raiser ki sa lannen pe zwe anba non Robert Smith e Lenny Aglaé, sa i apre ki sanpyon sezon pase Premium Cobras in ganny eliminen. Se nouvo lekip dan Premye Divizyon sa sezon, Bel Ombre Marlins, sanpyon sa tournwa pour bann lekip Dezyenm Divizyon sezon pase, ki ti bat sa sanpyon Premye Divizyon dan kar final yer Palais des Sports. Le de lekip ti'n antre dan sa tournwa avek menm rikord. Premium Cobras sanblan ti annan zot tit lig ek sa tournwa Curtain Raiser pour defann, menm parey avek Bel Ombre Marlins ki sezon pase ti ranport tou sa ki ti annan dan basketball zonm Dezyenm Divizyon. Donk sa match kar final ti'n promet pour enn eksitan. La dan premye kar, se ti Bel Ombre Marlins ki'n ranforsi lekip avek de trwa nouvo zwer tel ki Rodney Loze, Robert Léon, Barry Baron, ensi byen ki ganny servis ansyen lantrener Baya Michel Malbrook ki ti konmans pli for. Deswit zot enpoz zot dominasyon dan sa match, la zot latak ensi byen ki defans ti marse, e zot ti pe fors zot oponan fer bokou turnovers. E letan sa lekip an zonn i pran lavans 14 lo 4, la zot ti konfidan ki zot ti kapab al pli lwen dan sa konpetisyon. Apre premye 10 minit zwe, zot pran lavans ase konfortab, 31 lo 13. La zwer remarkab Bel Ombre Marlins dan sa premye kar ti Malgas Ronaho, ki ti fer 14 dan sa 31 pwen son lekip. Sirman sa kalite performans premye kar ti anmenn konsern pour lantrener Dominique Pillay. Dan dezyenm kar i ti demann son bann zwer pour zwe konman en lekip, sirtou dan defans, avek bi fors zot oponan fer bokou turnovers. Sa stratezi ti marse, la zot ti penetre defans zot oponan e fer konte basket. Isi, Malgas Downs ti fer konte en zwe 3 pwen pour fer skor li 35 lo 21. Apiye par lot zwer etranze Sena, le de zwer ti pe anmenn byen latak Premium Cobras. Par kont, Bel Ombre Marlins zot ti'n perdi en pe sa agresivite premye kar, e dousman dousman zot ti vwar skor konmans kit zot. Sa lekar 18 pwen ki ti annan lafen premye kar ti'n rakoursi pour vin selman enn. La dan sa dezyenm kar, se ti Premium Cobras ki ti'n pli byen zwe. Zot pou fer 26 pwen konpare avek selman 9 pour Bel Ombre Marlins, pour fer skor lafen premye lanmwatye fini 40 lo 39 pour Bel Ombre Marlins, la selman 1 pwen ki ti separ le de lekip. Trwazyenm kar ti reste enn ase sere ant sa de lekip, kot la skor ti reste pros, tel ki 41 42, 42 43, 45 46, ensidswit. La, toulede ti konnen ki se ti sa trwazyenm kar ki ti pou donn lendikasyon kote viktwar i kapab ale. Downs ti kontinyen fer sa diferans pour Premium Cobras avek son bann shot 3 pwen. Tandis ki Ronaho, Robert Léon ek kaptenn Tony Barbe ti pe kit Bel Ombre Marlins byen dan sa match. E letan ki skor ti li 59 57 pour Premium Cobras, lo sa aksyon Robert Léon i egalize pour fer skor li 59 partou. Apre, avek 17 segonn reste pour sa kar ale, Allow Solomon i fer turnover letan i pa reisi pase dan defans Marlins, e lo sa kontatak Ronaho i met Bel Ombre Marlins devan 61 lo 59. La dan sa kar Bel Ombre Marlins ti'n fer 21 pwen, enn an plis ki Premium Cobras. Katriyenm e dernyen kar ti'n merit enn pli entans, me sa pa pou leka. Okontrer, sa dernyen 10 minit zwe ti baskil tou dan faver sa lekip an zonn. La, nanryen pa ti pe marse pour Premium Cobras. Par kont, pour Bel Ombre Marlins, zot ti'n fini vwar zot dan semifinal. La, zot ti gard zot kalm pour zot fer viktwar 89 lo 75 e kalifye semifinal sa tournwa curtain raiser pour bann zonm premye divizyon. Sa i montre sa travay dir ki nou'n al fer apre nou dernyen match ki nou ti fer Cobra dan en charity. So nou'n al travay lo nou bann fot ki nou ti fer, ozordi nou montre pour dir nou kapab fer li. E aprezan la, semifinal, en pti pe ki mannyer zot pe al get sa enn? Well, nou konnen game pou en pti pe pli tough, so nou pral travay ankor en bon pe la, ziska ler nou al dan semifinal. Premyerman, felisit Bel Ombre Marlins, akoz montre pour dir letan ou determinen, ou anvi ganny en game, ou travay dir, e rezilta i pou felisit zot. E par kont, nou senpleman nou pa'n zwe defans ditou. Mon mazinen kekfwa nou'n overconfident, zot, nou ti annan en shortage of guards. Prezan nou'n overconfident, e nou get carried away, sanmenm sa ki ou war, pour dir nou pa'n defann, e bann in counter attack nou bokou, sirtou trwazyenm quarter. E rezilta, nou konnen, selman nou pa'n perform ditou. Sa tournwa i kontinyen semenn prosen, me antretan nou vwar volleyball, bann aksyon lig fanm e zonm i kontinyen demen. Pour zonm premye divizyon, se de sanpyon ki pou zwenn kanmarad, sa i Slim Blue Pals, e apre sanpyon dezyenm divizyon sezon pase, Tonio. Dan en match fanm, Assouli pou zwenn Breakaway, sa de match pou konmans 5h15 Palais des Sports. Ebyen, sa ti bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.